Haimena je hegî mâ yi zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu zie 13, sum mai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Manipur ge kakevuakbe kakleube patbe lam gene opposition partiesbe bau 10me bau ne tettibe hechitkeu zie 11 mai ge Manipur ge hingdie zaine langpatbe ta ze châu ne pie ze ning katinggeu lau ze kaneu de lei. Imphal Congress Bhavan ge joint press conference bambe hige tingtie ge Manipur gu Chief Minister punggaibepeu zaine senior Congress leader Okram Ibobi Singh ne kaneu de lei. Manipur state gu governmentme ne chuna ai ngkime hepuime pebau Meira Paibis mak zaine du local gu youth club zaine civil society organizationme bau ze chuna Manipur ge kakevuakbe patbe lam ge ze pie ze ning tinggeu ra hangge hingdie zaine langpatbe ta ze penui ne teitatew ra hang zaine penui ne ning tinggeu ra hangge pei gai ni de mei ze kaneu de lei. Zai state gu government ne ai kakleube kakevuakbe chuna Manipur ge patbe lam ge pie ze ning tinggeu chi lak ze hingdie zaine langpatbe ta ze ngkime hepui pebau Meira Paibis, local youth club zaine civil organization kecham chamme ze pei gai ni lei dizai na penui a surrender tew wang de ra kau de lei ze kacheu de lei. Zai Okram Ibobi Singh ne kaneu de lei Manipur ge kakleube pekeu tingkeu medai chang di zaine Indiaram gu BJPme za double engine kau lei lu ze ndaigum ze zing bambe gu double engine semei ze kacheu de lei. Zai penui ze double engine lei dizai na ndaigum ze Manipur ge kakleube kakevuakbe patbe lam ge Assam Rifleme ne ziemmename ramme ze dei bam ze pie chi lak mei ze kacheu lei. Zai Okram Ibobi Singh ne sa ze chuna Manipur ge kakevuakbe patbe lam ge ze Assam Rifles sipaime lei ze herei ge kezau di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ndamai Pallel ge kakleube patbe mai ge civilian mina hangna ze kapche zaine mina gekieme ze tew hezam gai de lei ze kacheu de lei. Ndaitewbeibe ziegene state governmentme Assam Rifles sipaime je nggi ze action lu chi lak lau ze Okram Ibobi Singh ne kaneu de lei. Zaine Manipur ge kakleube kakevuakbe patbe lam ge ze ngkime tribal Kukime je kangngâ lei ze ngkime ne du kacheu de lei. Chipau ziegene ngkime civil society organization kecham cham ramme ne Assam Rifles sipaime je Manipur ge kakleube kakevuakbe patbe lam gene pebâm gene luto ne ra hangge kie ze demand du tew ga desang de lei. Zai chirunne mak ze ndamai Pallel ge kakleube pat ze mina hangna ze gimi ne kapche zaine gekieme kahezambe ziegene Assam Rifles sipaime nai chuna Manipur State Policeme ngkai lak sang ze keleu sang ze lamui lei. Zaine Assam Jorhat District gu heturambe ki special court ne mpuimi henapoine je tew kakleubepeu Tayeb Ali kacheubepeu je pakringting kebang ki ge bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Tayeb Ali mpuimi henapoine je tew kakleubepeu je investigation lu ze mâ kakemetme ne pe peireige case kechukbe kai ni lei ze acheu de lei. Zai Tayeb Ali je pakringting kebang ki ge bang ra hangge kamkeu gaibe runne mak ze kecharangkâng 500 du nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze sa lei. Zai Tayeb Ali je pakringting kebang ki ge bang ra hangge kamkeu gai lube chângge Jorhat District gu heturambe ki session judge ne samkeritbe henapoine zaine mpuimi henapoine ram je tew kakleume hangge salia gai de lei. Aigum ze pechâng kena hangka kedaibe ge henapoine zaine mpuimi henapoine ram je tew keleu ta ra hanggene Tayeb Ali je pakringting kebang ki ge bang ra hangge kamkeu gaibe gene example teilia ze. Zaine Assam benai Mizoram State gu border heramrai ge beting ketieme ne kedei ndeu lam gene keleu ze bambe lam ge ze pa medaibe round nguampau chu dai ra hangge Chief Ministerial level gene Assam State gu government ne Mizoram State gu government je kanneu de lei ze kacheu de lei. Zai Egypt kedei ge Egyptian gu government ne mpuimi ramme leine Muslimme runne mak ze school leisiki tatbe ge penui zu dum ta ra hangge namto ne lei ze acheu de lei. Zai Egyptian gu government ne mpuimi ramme leine school leisiki tatbe ge penui zu dum ta ra hangge nam ze kamto nibe ze wangkakedaibe upcoming academic year wang dai rabe hezie 30 chitkeu gene seu lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge ze Egyptian gu Minister of Education Rida Hegazi ne kamkeu nchi chak kai ze hingde kahechibe du kai gai de lei. Zai Rida Hegazi ne sa ze dress code ge penui pei a mpuimi ramme dum dau dui lei kagene penui zu dum ra ba za nam ze kamto ne lei ze kacheu de lei. Zai aize hingde ze tei ntiprip ze tei rabe lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge getei peranchibe wangbe gene kelome ramme ringpatme ramme penui ki bam gai rabe bam hang du ga zaine ketew kesak ngga ze lung hereu kesang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge ai getei peranchibe 6.8 magnitude wangbe gene chuna ziemmena chai dime gu kechaipum ngau dibe ze mina 2900me gu ngau chang de lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ai getei peranchibe wangbe gene kahezamme periak ze du mina 5530 ntua de lei ze acheu de lei. Zai Morocco kedei ge ai tingkum 1960 kum ge wang ai lube chângge ziemmena kachaibe ketei peranchibe henai kum tingkum kum 2023 gene wang kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Morocco kedei ge ai tat tibe rimai hegî hige ketei peranchibe wang rabe suage ze tinggîmme ne kebabe kapelikbe teilia de lei ze acheu de lei. Zai tinggîm ge ting kapelikbe kebabe teiliabe ze bam kenak gai ze ndaikau wangchang ra meibe ziemmena chî lu makbe ziegene ziemmename ramme ning daulak ti de lei ze acheu de lei. Zai kedeirei ge mâ chî kamime kaningchingme ne du getei ka'nchibe wang rabe lam za study tewchi lak lei ze acheu de lei. Chipau ziegene ndaikbe lo gene getei ka'nchibe za wang gu meibe chî lu mak de lei ze acheu de lei. Zai Russian kedei gu President Vladimir Putin ne Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge tat ra sipai nang lei ze dam gai lube chângge Russia kedei ge hezie nai nsangne ziemmename ramme mina 10,1500 riâ gume sipai ge gut ra hangge sign tewkeu ze la lei ze acheu de lei. Zai hezie tingnaimik pui nsangne mina 10,1500 riâ gum ze sipai ge gut ra hangge sign tew hang hang ze pekeu tingkeu seruk keu sena riâ chang gai dadege chuna Russia kedei ge sipai gut hechi ramme mina 2,70,000me la lei ze kacheu de lei. Zai Jaipur Agra Highway Hantra tai Bhatarpur District, Rajasthan ge gari kedibe ketiebe trailer gari ne ziemmename je pungbe bus gari je ketau bei ze accident tewbe gene mina 11me chai di zaine mina 12me kahezam de lei ze acheu lei. Zaine Afghanistan kedei ge tingtie ge Taliban hênamkiangna sipaime ne rezie tei makbe ting ge Afghanistan sipai gu commander pung ze bambepeu ne sa ze Afghanistan kedei gene Taliban hênamkiangna sipaime je kumtuâ kam ne ra hangge ze Afghanistan kedeime ne hereitew gu de lei ze kacheu de lei, civil war. Zai ex-commander Haibatullah Alizai ne sa ze Afghanistan kedei ze lungtimi chai gai ra hangge hênamkiangname hangrunne de lei ze acheu de lei. Zai tat tibe tingkum kum 2021 kepaîkeu ge Afghanistan kedei Kabul capital city ge Taliban hênamkiangna sipaime ne rezie teigu makbe suage Haibatullah Alizai ne Afghanistan kedei gu Army Chief of the Staff pung ze bam lei ze acheu lei. Zaine North Korea kedei gu President Kim Jong Un ne Russia kedei gu President Vladimir Putin je ngau hedau ze nguampau ra hangge nzenai Russia kedei wangchang de lei ze acheu de lei. Zaine North Korea kedei gu President ne Russia kedei tebeitew tatbe ge gari tiebe gimi chî kap gu lakbe bulletproof train ne tebeitew de lei ze kacheu de lei. Zaine North Korea kedei gu President Russia kedei tebeitew tatbe gari tiebe train lungki ge ze kenangnangme ge gimi hereime ro tei tatew ra hangge du bam kam, zai chirunne mak ze kenangme ge pangbia ra hangge du pepei ning ge kanruibepeu helicopter ze du bam, zaine ketew kesa kangguabe bam ramme ze du bam kam lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne Indiaram North East State ge state bambe leine, zaine Indiaram statebe bam kecham chambe ge tingrui ra hangge namai ge du ndulia ze lamui lei, chipau ziegene IMDme ne mâ nting lau ze acheu de lei. Zaine North East State ga ting ze rui du rui nchi sang ze rui gu lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu zie 13 tingkum 2023, sum mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.